Lôn tuan nyang paih uroe nyoe bék lôn peugah masalah politik. Kon paih? Ya. Jadi lôn keuneuk peugah bak droe nyang paih uroe nyoe, ulama-ulama jameun bandum berpolitik. Lôn ureuëng berpolitik dari pemilu 71. Droen pat 71? Mantong lam lingkue mi kan. Lôn ureuëng peurti. Pakon? Karena gurée lôn Abu Ma'amin Rubèh, nyan ureuëng peurti, peurti jameun partai politik. Abu Wahab Seulimum ureuëng peurti, Abu Krueng Kalé ureuëng berpolitik, Abuya Mudawali peundiri peurti ngon Abu Krueng Kalé ureuëng berpolitik. Ubena teungku-teungku di Aceh jameun, nyan adalah bandum ureuëng peurti dan ureuëng meupolitik, ureuëng nyan kheueh nyang angkat nyang meunjadi bupati dan gubernur. Inoe peugah teungku hanjeuet meupolitik keu ka gura. Nyan jipeutakot meunyoe teungku hanjeuet meupolitik. Neuingat, ubena gurée-gurée jameun nyang berpolitik. Bahkan lôn sendiri dari 71, 77, kemudian lôn dari peurti bergabung dengan P3 lam P3. Dudoe lôn teubiet P3 lôn tueng PDA. PDA ka lôn teubiet tuan trok kali nyang ka lheueh kali nyoe hom. Beu tateubiet tamong lam paih, soe gét lôn tamong lam paih ngon tamong laén. Paih tamong lam, alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe geutanyoe di Aceh beuneuteupeue saboh keurabeuk, saboh rumpun basa Indonesia, saboh peurdée geutanyoe ubena santri-santri dan ulama-ulama nyang na di Aceh. Nyoe droen hana jipeugah, tapi pakon? Karena murid-murid nyang seumeubeuet di Aceh dua boh sumber teungku nyoe. Nyang pertama Abu Krueng Kalé, nyang keudua Abuya Mudawali.